Котонин чылкыт етӥн. Шарканысь етӥн сытӥсь заводлэн котонин продукциез выль на, шуыны луоз, со хлопок мамыклы укша. Уже кутӥськон арез паськыт, синйысысен целлюлозаозь, но та вакыт цехын сое уг лэсьто. Для котонины волокно должно быть однотонное, желательно цвет светлый, а это значит, лён немного не вылежанный. На данный момент лён идёт вылежанный, волокно идёт тёмное, серое. Стараемся уже смотреть, подстраиваться всё-таки на выпуск продукции той, какая идёт у нас треска. Выль продукция потон азьын заводын огъя рынокез чаклазы, эскеризы. Ӧжыт вал ӵапак котонинэз ӵектӥсьёс. 2020-тӥ арын басьтӥзы выль ужан тӥрлык, бӧрысь солэн дуныз 13 миллион манет элькун субсидиосын берыктӥськиз. Нош 2021-тӥ арын ужаны кутскизы. Тани та, тани милям нимаське китайской котонизированной линиямы. Полностью механическая обработка татӥ тани потэ со. И милям луэ тани таӵе тани продукциямы татысь тани потэ. Вата выллемгес, структура вата. Туэ Шарканын лэсьтэм 17 тонна етӥн мамыкез Китае келязы. Но кунгож сьӧр предприятиосын татын кемалась ужало ни. Казахстанэ, Монголие, Киргизие Удмуртиысь кузь но вакчи мерчан кошке. Кулэяськисьёс трос, пусъё татын. Соин продукцилэсь быдӟалазэ будэтыны чаклало. Етӥнмы али вот туэ октӥмы 1330 тонна, о ведь, кизим, октӥм ке, со уг тырмы, милем кулэ 2000 тонн в год. И вазьгес быре, ичигес октӥськом ке. Неиспользованные земли малпаськомы гырыны, векчи ёлкаосын разрасти каремын ук. Сое быдэтэн гырыны. Асьмелы ик выгодногес кизьыны и октыны. Ми ведь кизиськом но кидыссэ октӥськом. Кизёно музъемъёссэс туэ ик 200 гектарлы йылтыны чаклало. Со сяна малпасько ни мукет продукция сярысь но. Малпаськом лэсьтыны льняная мука шуиське, кудӥз бӧрысь прессоваться кариськоз ини гранулаосын. Со, вот со выль производствомы. Гранулаос пыдулжаглэсь, изэм костралэсь лэсьтӥськозы. Но та уж нялтас мыноз. Бадӟым саклык али сямен ик висъяськоз кузь но вакчи мерчанлы но котонинлы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».